fferm yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol a fydden ni'n cynhyrchu cigoen a cigeidion. Mae bita llai ond cig o ansawdd da yn bach o win-win. Mae'n well o ran newid hinsawdd, mae'n well o ran ein iechyd ni ac o ran lles anifeiliaid, ond i fi y peth mwyaf cyffrous amdan y peth ydy faint mwy o bioemrywiaeth sy'n bosib. Felly, sut ydy cig yn creu bioemrywiaeth? Wel, fyny ar y mynydd, dyma esiampl perffaith. Ydyn ni'n cadw defaid a gwarthag, a mae heina'n ruminants, felly mi fedrwn nhw bita bob dim sydd fama, fedrwn ni ddim bita hynny. Peth arall yw, dydyn nhw ddim yn cystadlu efo ni am crops, dydyn nhw'n goro. Ond fyny ar y mynydd ma, da ni isio cynlleied y stoc fel bod pethau fel coed a scrub yn gallu dod fewn. Ond, da ni ddim just isio un peth. Da ni isio y mwyaf o cynefinoedd, o rhywogaethau sy'n bosib. A dyna lle mae'r anifeiliaid yn berffaith. Er enghraifft, da ni ddim just isio, da ni'm isio colli pethau planhigion fel y bog asfydel. Da ni eisiau gwneud yn siŵr bod yna rei lefydd sy'n cael eu pori a sy'n cael y jansi blodeuo a sy'n ddim just yn troi'n scrub. A hefyd, mae'r gwartheg yn berffaith ar gyfer cael gwared o, wel, pori allan y melynia sy'n gallu mygu pethau eraill. A fel ydych chi'n gweld fama, mae'r grug a'r llys angen rhywfaint o bori, ond just dim digon. Felly, bach o hwn, bach o'r llall, a defnyddio'r anifeiliaid i wneud y job. Dyma ni esiampl dda arall o faint mae cig o ansawdd da yn gallu feddwl lles anifeiliaid da iawn. Mae'r defaid yma efo lot o rhyddid, fedrwn nhw pori'r holl ffordd i mynydd sygyn yn y cornel yna. Bob hyn a hyn yn cael ei symud ymlaen gan ci-defaid. Mae gen nhw'n siawns i cyfleu, i ymddwy mewn ffordd naturiol, i bita bob dim naturiol. Felly, dyn nhw'n cael bywyd rhy ddrwg. Felly pan bod cigeidion a cigoen sydd wedi cael eu pori ar glaswell mor dda, wel, dyma ni'r ateb. Mae hi ti wastad feddwl am beth sy'n mynd mewn i be bynnag ydych chi'n cynhyrchu. Ac ar gyfer y cig yna, jyst hwn sy'n yna, glaswellt. O'r pridd ar y fferm ei hun, a mae'n dod bob blwyddyn. A'r peth arall ydy, o fewn glaswell fel hwn, sydd efo rhywogaethau gwahanol, a sy'n cael blodeuo, yn gwych ar gyfer pryfaid. Y peth arall yw wrth cefnogi eich ffermwr lleol. Mi ydych chi'n cadw traddodiadau a cymunedau gwledig yn fynd. A da ni'n cymryd dipyn o balchder yn ein stoc ni. Felly, newch yn siŵr bod chi'n cefnogi ffermwrs.